namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst. Channel. Ta veka gaza. Of course namuntlha hi kha hi tisa part 2 ya DJ Nomza The King, of course, loko a ri karhi a bifa Papa Penny, a tlha a bifa na Munghana Lonene FM. So already part 1 a hi fakerini. So if this video mi nga se yi vona ni ta vekela link ka top comment mi yi cheka, like hi swi ni mi nyika a proper introduction yo ku ndleka yini. So why Munghana Lonene FM na va rhongiwa ni ta vulavula after the clips ta yena laniwa le makumu ni ta ni kha ni vulavula mina. Go. Yo, man. Mina lomkava Rosi Peter Tinet. Shana u remixela yena tingoma ta mina. Yo, tangena kwini mino. Loko xifoka Peter Tinet. Xikongoma bot gezan twililili. Ximulana. Bot gezan to leyizame ku nchusa. Yo ku meni n'wana a yi ringana. And ngoma leyi ni nga ta yi endla sweswi ya bot Eric, Papa Penny na Munghana Lonene, Munghana Ngwadla. Swilo swa ka Munghana Lonene swi phute ngopfu, too much. Junior ni n'wi byele ku Junior i nkarhi wa wena sweswi. A famba ku fana ka Mthombeni ya va nghena studio hi va fayetela va sala volo ku befiwa hinkwavo lava ka radio lava hinkwavo vo tala na ti-record ta vona lava. Mina ku befiwa hinkwenu mi teke ngoma liya yi nga yo ka yi nga ri ya n'wina mi tlhela mi nominate. Why can you nominate a song leyi yi twaku ku yi tlanga ti-instruments ta that song leyi nga rhanga yo huma ku lo hoxiwa nkatara on top? Ma swi lava ku yisa vana hansi n'we va ka Munghana Longwadla, va ka Munghana Lonene bari. So hi twa a ri karhi a complain hi risimu lama. So i complain hi risimu rena, i complain hi risimu ra ka Valungu. So ku endleka yini? Lexi endlekaka i ku ka Munghana Lonene FM va fike va yena ni va nominate, like risimu va fika va ri cheka ti-awards, risimu leri ri nga vuya ri remixiwa hi vana va Peter Tinet. Mani kuma va ri cherini ka Best Xitsonga House, as you can see kwala va ri ka Valungu amapiano remix kwalano, na leyi ya Best Xitsonga Duo or Group va tlhela va chelana lava tlhela va chelana ka top 10 Best Xitsonga Most Popular Song, as you can see there. So issue ile kwini la issue ku lexi kwatisaku Nomza The King sweswi i ku hi vona Nomza The King na DJ na DJ Tebza the DJ, of course va nga sungula va remix risimu ra ka Valungu, ma yi kuma yena mhaka leyi hi vona va nga sungula va endla the initial remix leyi mi yi vonaku la. However ku vuye ku va na ti-problems a ni mi swi voneni liya the initial one liya ku tirhisiwa original voice ya Peter Tinet, ku vuye ku va na ti-issues to tala swinene. However va vuye va tlhela va vuya kambe mi nga mi kha mi yi tiva the other one, I think yo yi nga popular ngopfu liya va nga vuya va yi remixa hi voxe, like va yi remixa kha ku tirhisiwa voice ya nkulukumba wun'wana laha mi nga mi yi tiva the other track leyi ni yi vulaku, ma yi kuma yana va yi remixa hi side ra vona va tirhisa voice ya misa wun'wana va endla the same remix, ma yi kuma yana. So in other words hi vona Tebza the DJ na Nomza The King va nga make sure ku that track ya trend. So it's very strange ku ri why ka Munghana Lonene FM va fika va nominate track leyi nga vuya yi endliwa vana va Peter Tinet, hikuva vana va Peter Tinet of course va ve va remixa risimu leriya na vona, ma yi kuma yena mhaka leyi. Ni ri kha hi cheka ti-views mi ta swi vona ku ti-views ti low compared to letiya tin'wana ti nga endliwa hi vo Tebza DJ na Nomza The King, ma ni kuma yena mhaka leyi vona mara va fika va nominate leriwa risimu leri nga fika remixiwa hi mani hi vana va Peter Tinet. So it's the same format, na va fika va tirhisa the original voice ya Peter Tinet because they have access to use original voice ya Peter Tinet. So vo Tebza a va ri hava that access, ma ni kuma yena mara va Tebza va fika va ri ndlela va famous va fika va yimbelela hi ti-voice ta vona. That's why loko mo fika mi cheka ni ri ku wa TikTok the track leri nga ku trendeni swinene hi leri ku va kha ku tirhisiwa a voice ya different ku nga ri ya Peter Tinet. So hi leswi swi n'wi kwatisaka Nomza The King ku ri ku why ka Munghana Lonene FM va fika va nominate risimu leri nga ri nga dle vo Peter Tinet boys, ma yi kuma yena mhaka leyi. So anti who's to blame here, vele so hi ngo swi yisa ka side ra Munghana Lonene FM a ni vo va nga te va nominate hi voxe, ma ni kuma yana. So ku le ku tikini a no koti movha mina, no koti movha mina, no draw leswi na no drawaki, no koti movha mina va famba mi byela vanhu movha no koti a no koti movha mina ki a no koti movha mina ka movha lowu a ni gonya hampala hampule
hampula hina a ni koti movha mina